iJeffrey's Bay yenye yedolophana ezidume ngelwandle ezinhle kwaye abakhenkethi bafika ngobuninzi babo ngexesha leziyunguma. Kodwa ngoku ingxaki abajamelene nayo kukuvalwa kwelwandle ngurhulumente ngeenzame zokuhlisa amanani aphezulu entsholongwane yecorona. Ngoku UMasipala walapha iKouga uthi uza kufaka amaphepha kwinkundla ephakamileyo ngeenzame zokujika isigqibo esithathwe ngurhulumente. Le ngingqi yenza ingeniso eninzi kuqoqosho lwalapha ngeli xesha. The COVID-19 curve in iKouga has not spiked significantly over the last 3 weeks, which is an encouraging sign and supported by the high percentage of recoveries. On the other hand, the festive season is the last lifeline for many employers and employees who have suffered tremendous losses over the past 9 months of lockdown. Esi sigqibo siye sanechaphaza kubakhenkethi njengoko sithathwe sebefikile kule dolophu. Ngexesha umphathiswa ebelapha esenza iconsultation kunye nabahlali besipha ibingabo bebehamba phambili besithi ngenxa yamanani enyukayo nabantu abangamameliyo kwaye abantu bazawugcwalisa emalwandle ngeli xesha leziyunguma mawavalwe amalwandle eKouga. I do agree with them that it should be closed on public holidays when you have an influx of people from everywhere, as they've done in other provinces. Le dolophu iphantsi kweSarah Baartman kwaye ngenye yeengingqi ezinamanani aphezulu ubhubhane we-COVID-19. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseJeffrey's Bay.